الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца цӀалулеб буго Кунузул Аман тӀехьалъул, МухӀаммад ЯгӀсубиясул тӀехьалъул, къуддиса сирругьу, 61-абилеб гьумер. Нилъеца бицунеб букӀана араб дарсида хӀизбуялъул, хӀизбабазул бугеб кӀудияб пайда, хасго имам Нававиясул хӀизбуялъул. Жакъа бицине буго, иншаллагь, хӀизбу ад-Даврил АгӀла абулеб хӀизбуялдасан байбихьун, цогидал хӀизбабазулги бицине буго, иншаллагь. Гьел хӀизбабаздасан кколин абулеб буго хӀизбу ад-Даврил АгӀла абулеб хӀизбу. Ли Шейхил Акбар. Шейхул Акбар абула МухӀиддин ГӀарабиясде, къуддиса сирругьу. Ва гьува хӀизбун нафигӀун ли дафгӀил бала. Гьеб хӀизбу бугин абулеб буго балагьал нахъчӀваялъе кутакалда пайдаяб хӀизбу. Ва къагьрил агӀда, тушбаби къине гьариялъеги. Ва нажати минал агьвал, хӀинкъи рекӀелъ бугонани яги хӀинкъараб цо жо бугонани, гъодаса хвасарлъиялъеги. Къала сахӀибу аль-Фуюзати ар-Раббания, Фуюзат ар-Раббания абулеб тӀехьалъул муаллифас, авторас абулеб буго: «Ман хӀамалагьу кана аминан минал балиятил ардия ва самавия». Щив чияс гьаб хӀизбу хъвазеги хъван цадахъ босананиги, щив чияс цадахъ босананиги, гьев чи цӀунун вукӀине вуго зобалазулги ракьалъулги балагьаздасан цадахъ ккунани, цадахъ босанани. Ва масунан мин жамигӀил балияти вал азияти аш-шайтӀанияти вал инсия. Гьев цӀунунги вукӀине вуго киналниги балагьаздасан, кинабниги заралалдасан, шайтӀабазул рахъалъа буго, гӀадамазул рахъалъа буго. Ва янфагӀу минат тӀагӀни ва тӀагӀун. Гьелъ гьединго пайда гьабулин абулеб буго, чума букӀунарищ гӀадамаз тӀаде щвараб, гӀаммаб къагӀидаялъ. Гьеб чумаялда дандеги тӀагӀун абулебха. Ва минар рихӀил ахӀмар, багӀараб гьурийин абулеб буго гьаниб, багӀараб гьури сундида абула? БагӀараб гьуриялдасанги цӀунулила. Ва сихӀри, сихӀруялдасанги, ва гӀусрил вилада. Лъимер гьаби захӀмалъулеб бугонани, гьеб бигьа гьабиялъеги букӀунила гьаб хӀизбу. Ва ли хӀаллил марбут, мисал, вухьарав чи вичиялъеги. ГӀемер чи вухьун вукӀунарищха, магьар лъолеб мехалъ букӀа, цогидаб мехалъ букӀа, гьев чи вичиялъеги. Ва гьува хӀиснун хӀасин, гьеб ккола кутакалда щулияб кӀалгӀа, хъала ккола гьеб хӀизбу. Ва хӀирзун макин, кутакалда мухӀканаб, кутакалда къуватаб хӀирз, цӀуниги ккола гьеб. Ва канафун аминун мин кайдил агӀда, тушбабазул хӀилла-макруялдасан кутакалда божилъи жинда жаниб бугеб цӀунилъунги ккола гьеб хӀизбу. Ва нусрату гӀалайгьим, гьединго гьел тушбабазда тӀад бергьенлъилъунги ккола гьеб хӀизбу, такуну загьиратан ва батӀина. Загьираб рахъалъан букӀа, жанисан батӀинияб рахъалъан букӀа, кинабниги рахъалдасан цӀунилъунги букӀуна. Хусусан лиман вазаба гӀала къираатигьи багӀда фаридати субхӀи, юфтахӀу лагьу ат-тӀагӀату минал гӀаламил гӀулуви ва суфли. Хасго щив чи вугонаниги, гьеб хӀизбу цӀалиялда даимлъун, щибаб рогьалил какда хадуб, гьесие рагьулеб буго тӀасиябги гъоркьиябги гӀаламалда жаниб букӀунеб мутӀигӀлъи гьечӀищха, Аллагьасе бугеб мутӀигӀлъи? Гьединаб мутӀигӀлъи рагьулеб буго Аллагьас гьев чиясе. Гъоса кӀолеб буго бигьаго Аллагьасе мутӀигӀлъизеха. Ва ярал гӀажаиба вал гӀужб. Гьесда кутакалда гӀажаибал жалги рихьизе байбихьулел руго. Галлюцинацияби гуреха, унго-унго хӀалалъ. Мин нуфузил калима, щиб гъоб гӀажаиблъаби? Гъос абураб рагӀи билълъанхъиялда релълъун. Мисалалъе, рагӀи билълъарав чин абуларищ нилъеца? Цо жо абурабго гӀадамас гъосул рагӀи тӀубазе гьабулев чи лъугьунила гъосул. Гьаб даимго рогьалил какда хадуб цӀалулеб бугонани. Ва таважжугьин наси илайгьи, гӀадамал жинде руссиялдасанги. Киналго гъосде руссун рукӀунел гӀадамал. Гьас щибда абила, щибда абилин абун. Гьанже дица гьаб жакъа хӀадурулаго дарс, Дида ракӀалда щвана гьадинаб жоха. Гъов, мисалалъе, гьадинал хӀизбабиги цӀалиларищха устарзабаца, вализабаца? Цинги гьелдасан бичӀчӀулеб буго нилъеда, гъоздехун игӀтикъад бугел гурелги чагӀи рукӀунарищ гъозде руссун? Гъозул рагӀиги билълъанхъула киса-кибего. Цинги гьадинал хӀизбаби цӀалиялъ букӀинарищха гъоб? Кидаго даимго цӀалиялъ. Гъозул изнуги букӀунелъулха мутӀлакъаб цӀализе. Хадуги абулеб буго: «وإقبالهم عليه بالمحبة والمعزة والمودة». Цинги гъол гӀадамал гъосде руссиналдасанги, гъов вокьиялдалъун, гъов кӀодо гьавун, цинги гъосдехун кутакада гьайбатги букӀунха гӀадамазул. Гьайбат кколаха, почтительный страхин абула гъодеха. Цо букӀунари гъов уважать гьавиялъул хӀинкъи, гъов кӀодоялъул хӀинкъиги рекӀелъ букӀунила гъов чиясулха, гъов чиясдехун. لأنه سر من أسرار الله العجيبة. Щайгурелъул гьаб хӀизбу бугин абулеб буго Аллагьасул гӀажаибал балъголъабаздасан цо балъголъи. وكنوزه المصونة الغريبة. Гьединго Аллагьасул цӀунарал хазина, цӀунарал гӀажаибал хазинабаздасанги бугила гьаб хӀизбу. لكن يحتاج وقت قراءته إلى حضور القلب وإخلاص النية والمواظبة عليه والفوائد في العقائد. Цинги кинниги гьаб цӀалулев чи хӀажалъула, бавай тӀоцесеб, ракӀ хӀузурада букӀиналде. Кутакада Аллагьги ракӀалда щун цӀалиялде хӀажалъула цо кӀиабилеб. Ният бацӀцӀадаб букӀиналде. Ният бацӀцӀадаб кинха, кинабниги пайда бугищиналъе, зарал бугищиналъе гьабизе гуребха, пайда бугищиналъе гьабизе, лъабабилеб. Гьалда тӀадчӀей гьабиялдалъун. Гьалда тӀадчӀей гьабиги буго хӀажалъулеб жоха гьаб цӀализе кканани. Кидаго цӀализеха, цо нухалъ цӀалун течӀогун, цоги битӀараб гӀакъида букӀингиха чиясул. ТӀекъаб гӀакъида, мисалалъе, гӀемер гьечӀищха нилъер заманаялъ. Гьеб тӀекъаб гӀакъидаялъул чагӀаца цӀаланани гъозие пайда гьабиларин кколаха, хьул буго. فاعرف قدره تر بركته وخيره إن شاء الله تعالى. Дуда гьелъул къадру-къимат лъайила гьаб хӀизбуялъул. Дуда гьеб мехалъ бихьизе бугила гьелъул баракатги, гьелъул лъикӀлъиги, иншаллагь. ويحتاج أيضا قبل الشروع أن يقرأ الفاتحة. Гьединго хӀажалъула хӀизбу цӀалиялда цебе АлхӀам цӀализе, Аятул Курси цӀализе, مرة واحدة, цо-цо нухалъ. وأول سورة الأنعام, Сурат АнгӀамалъул авал цӀализе, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي خلق السماوات، إلى ويعلم ما تكسبون абулеб бакӀалда щвезегӀан. وبعد الختام يقرأ, хадуб хӀизбу лъугӀун хадуб цӀалила. بسم الله الرحمن الرحيم، ألم نشرح لك صدرك, лъабго нухалъ. ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا, лъабго нухалъ аварагас салаватги битӀила, цӀалун бахъун хадуб. وهو هذا الدر المبارك المسمى بالدر الأعلى. Гьебги буго гьаб кутакада баракатаб жемчуг. Абулаха, нилъер мацӀалъ кин гъоде абулеб? Я. Жавгьар, жавгьар. Жавгьар бугила гьаб хӀизбу кутакада тӀадегӀанаб, жинда цӀарги абураб тӀадегӀанаб жавгьарин абун. Гьаб хӀизбуялда цӀарха тӀадегӀанаб жавгьар. Гьеле гьелъул рагӀаби, авалалдасан кин гьеб бихьулеб хъамухъаниб. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم. Я чӀагояв, я лъидинги сундиниги хӀажалъуларев. بك تحصنت. Дудалъун дица цӀуне гьабула. فاحمني بحماية كفاية. Дуца дун цӀуне, дие гӀолеб цӀунеялдалъун. وقاية حقيقة, хӀакъикъияб цӀунеялдалъун, برهان, хӀужжалъун бугеб. حرز أمان, гьединго божилъун бугеб цӀунеялдалъун, بسم الله إلى آخره, хадуб ахиралда щвезегӀанха. Гьеле гьаб буго авал гьеб хӀизбуялъул. وهو أيضا مكتوب في دلائل الخيرات. Далаил хайрат тӀехьалдаги хъван бугила гьаб хӀизбу, абулеб буго. فمن أراد الاشتغال بقراءته فليطلب ثم. Щив чиясе бокьун батаниги гьаб хӀизбу цӀализе, гьениб Далаил хайраталъ цӀалин абейила. ولهذا الحقير إجازة مطلقة في هذا الحزب. Гьав хӀакъирасул, абулеб буха МухӀаммад ЯгӀсубияс къуддиса сирругьу, бугила сахӀихӀаб кьучӀаб ижаза гьеб хӀизбуялъе. وفي أحزاب الشاذلي كلها, гьединго киналниги имам Шазилиясул, къуддиса сирругьу, киналниги хӀизбабазеги бугила жиндир ижаза, абулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс къуддиса сирругьу. Хадуб, гьале гьанже букӀине буго кутакалда гӀажаибаб хӀизбуха. ХӀизбул ХӀасин абулеб хӀизбу. кутакалда цӀунулеб хӀизбу. Лъил гьеб кколеб? ХӀизбул ХӀасан лил Гъазали, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьуги абизе бегьиларищха имам Гъазалиясде, тӀарикъаталъул устар вукӀаралъув гьев, имам Гъазалиясул хӀизбу кколеб буго гьаб хадусеб. كما نسب إليه الكماشخاناوي في مجموعة الأحزاب. Цо-цояс абулеб буго гьеб хӀизбу Камашханавиясул бугин. Лакин муаллифу «Игъасатил Лагьафан», кинниги «Игъасатул Лагьафан» тӀехьалъул авторас абулеб буго, قال بما نصه: وهو من إملاء الشيخ العارف الزاهد, гьеб хӀизбу кколин абулеб буго кутакалда дунияв рехун тарав, кутакалда гӀибадат цӀикӀкӀарав, وحيد دهره وفريد عصره, жинда рехарав, жиндир гӀасруялъ вукӀинчӀев, аш-шейх Сарийуддин МухӀаммад ибну Тажуддин ГӀабдурраззакъ ал-Маракишияс хъвараб бугила гьаб хӀизбуинги абулеб буго цо-цояца. نفعنا الله بعلومه وبركاته في الدنيا والآخرة. Аллагьас гьесул гӀелмуялдалъунги, гьесул баракаталдалъунги нилъее пайда гьабеги дуниялалдаги ахираталдаги. Амин. وقال, цинги абулеб буго: هذا الحصن لا يسع شرح خواصه أوراق. Гьале гьаб хӀисну, гьаб хӀизбу гьечӀищха нилъеца бицине хъимугеб? Гьалъул шархӀ гьабун, гьалъул бицине тӀанчал гӀоларила. ГьедагӀанги пайда цӀикӀкӀараб бугила гьаб. Лакин من بعض خواصه, кинниги цо-цо гьелъул хасабасан кколила гьав хадур рехсолел хаслъаби. تسهيل طرق الحق عز وجل على العبد. Аллагьас нилъее лъурав нухал гьечӀищха дуниялалда? Нилъ хьвадизе кколел нухал, битӀарал, шаргӀалъул нухал. Гьел нухал бигьа гьарулила гьаб цӀаланани цо. ووصوله إلى ما لا يصل غيره في سنين عديدة. Гьев чи, цогидав чи Аллагьасде цо чамалиго соналъ щвечӀев чиха, гьаб цӀалиялдалъун 40 къоялда жанив щолила чи Аллагьасде. Гьаб хӀизбу цӀалиялдалъун. ГӀемер сонабаца щвезе кӀвечӀеб бакӀалде, цогидав щвезе кӀвечӀеб бакӀалде щолила гьаб цӀалиялдалъун. وترقى روحه في الملكوت الأعلى. ТӀасияб малакуталда нилъеда бихьулареб гӀалам ккола гъоб, добе тӀаде бахун унела гъосул рухӀ. ومصافحة الأملاك, малаикзабазул квер бачулила гьесул рухӀалъ. Гьеб мехалъ, والتصرف التام في الملكوتين, гьесухъе кьун букӀунила тӀубараб тасарруфха, дуниялалдаги, цинги кӀиябго малакуталдаха, бихьулеги бихьулареги гӀаламалда, гъосухъ букӀунила тасарруф, бокьараб бакӀалде ине, вачӀине, цо жо гьабизе, гъосухъ ихтияр кьун букӀунила гьеб чиясухъ, гьаб цӀаларав чиясухъа. والحفظ والأمن, цӀуни, божилъи, цинги, والسلامة, хвасарлъи, والبركة في الرزق, ризкъиялъулъ баракат, والعلم, гӀелмуялъул баракат, والتأهل للتلقيات الواردة في باب الفيض الأعظم, кӀудияб, бищун кӀудияб файзалъул нуцӀихъан бачӀунеб файзалда данчӀвай гьабизе ихтияр букӀунеб гьев чиясе, гъоб файз босизеха. والمدد الشريف الأكرم, гьединго тӀадегӀанаб хирияб кумек босизеги рес букӀунеб гьесие щвезеха. وقبوله للقلب بنور الخصوصية والتفهم, цинги гьеб къабул гьабизеги, ракӀалъ къабул гьабизеги ихтияр букӀуна хасаб нуралдалъун, гьединго бичӀчӀиялдалъун. والحجب على كل مكروه. Кинабниги чияс риханщинаб жоялда цебе пардав лъугьунила. Гьаб хӀизбу цӀаларав чияс цебеха. Кинабниги лъие рихулищинаб жо букӀунарищха, гъода цебе пардав гьабулила гьалъ. وتملك الخلق أجمعين من جميع العالم, цинги кинабниги халкъалда тӀадго кверщел батулила чиясда гьаб цӀалиялдалъун. حتى إن الذاكر به إذا دعا طائرا في الجو نزل عليه. ХӀатта гьаб хӀизбу цӀалулев чияс цо хӀинчӀги бихьун, божун ун хӀинчӀги бихьун, хӀинчӀада гьаниб бачӀайин абураго, гъоб хӀинчӀ бачӀуна гъосе рещтӀун. ГӀадамални кинанила рачӀунарел, гӀакълу гьечӀеб хӀинчӀцин бачӀараб мехалъ. ولا يزال ذاكره محبوبا معصوما مؤيدا. Гьаб цӀалулев чи тӀаса унаро гӀадамазе вокьулевлъун, цӀунаравлъун, жиндие кумек бугевлъун, مهابا, гьайбат бугевлъун, مطاعا عند جميع خلق الله, кинабниги Аллагьасул халкъалда аскӀоб жиндие мутӀигӀавлъун, хӀайваназда рукӀа, гӀадамазда аскӀов вукӀа, батӀалъи гьечӀогун. متصرفا فيهم بإذن الله تعالى. Аллагьасул изналъун гьезда гьоркьоб бокьараб тасарруф гьабулевлъун. Гъозе кумек гьабизе, жо гьабизе Аллагьас ихтияр кьолила гъосухъе. لا يستطيع الواحد منهم أن ينطق في حقه إلا بخير. ЦогӀаги чиясда хӀал кӀоларила гъосул хӀакъалъулъ лъикӀаб жо гурого бицине. Квешаб жо бицинеги гьукъулила гьаб хӀизбуялъ. Гъосасанха. ولا يمد يده إلا بخير, гьединго гьесдехун лъикӀалдалъун гурого квер цӀазеги толарила гьеб хӀизбуялъ. ЛъикӀалдалъун гурого квер цӀазе гьесдехун. Цо жо кьезе яги цо тӀаса жо нахъе гьабизе, мисал, зарал гьабулеб нахъе гьабизе гӀолоха. Гьединан цӀазе теларищ, ата гъоса кьабизе букӀине, цогидаб цо жо бикъизе букӀине, гьелдасанги нахъ чӀвалила. Хадубги абулего مهم, кӀвар бугеб бакӀиланги абун, ومن خواصه أيضا. Гьединго гьеб хӀизбуялъул хасабаздасан ккола. إنها ما تلا عند مريض أو مسحور إلا عرف ونشط في الحال، إلا عرف ونشط في الحال. Гьаб хӀизбу цӀалиларо цогӀаги унтарав яги цогӀаги сихӀру гьабурав чиясда аскӀов. Гьев чи сахлъун гурого, цинги гьев чи вигьун гурого сихӀрудаса. Гьеб хӀалалъ, гьеб цӀалараб хӀалалъ. والأسرار عند الأخيار, цинги гьелъул балъголъаби руго лъикӀал чагӀазда аскӀор. وذكره عند طلوع الشمس, цинги гьеб цӀалула бакъ баккараб мехалъ. وجواز الصلاة مرة واحدة, цинги ويذكر أيضا بعد صلاة العشاء الأخيرة, гьединго боголил какда хадубги цӀалула. وهذا الحد اضطراري, цинги гьаб гӀурхъи буго чара гьечӀебха гъоб цӀализе. والاختيار ثلاث مرات, цинги тӀаса бищараб буго лъабго нухалъ цӀализе хӀизбу. Гьаниб абулеб букӀана, وجواز الصلاة مرة واحدة. Гьаб какда хадубги цо-цо нухалъ цӀализейин батула гьаб. Щибаб какда хадубги цо-цо нухалъ цӀализе, цинги бакъ баккараб мехалъги боголил какда хадубгиха. Щуго нухалъ кколеб. Цинги тӀаса бищараб бугила лъабго нухалъ цӀализе. بأن يقرأ بعد صلاة الظهر. Къаде какда хадуб цӀалун. وهذا الذكر الشريف كاف عن غيره من الأذكار المطولة والمختصرة. Гьаб зикру бугин абулего, гьаб хӀизбуялда бугеб зикруха, цогидал азкаразасан гӀей гьабулелъун, халатал азкарал рукӀа, къокъал азкарал рукӀа, какда хадуб гьарулел, цинги гьезасан гӀей гьабулелъун буго гьаб. ولا يخفى ذلك على الطالب المتأهل. Агьлулъун вугев, гьаб хӀизбу тӀалаб гьабулев чиясе гьеб балъгоялъунги гьечӀо. Гьанже шейх АхӀмад Зияуддиница абулего МажмугӀатул АхӀзаб абулеб тӀехьалда. АхӀмад Зияуддин кӀудияв вали кколаха, Аль-Камашханави абуласе, Аль-Гумашханави. Гумашхана абулеб бакӀ иш бугебалиха. Гьенисан вуго гьев, кӀудияв вали вуго гьевха, гьесул тӀехь МажмугӀатул АхӀзаб. Гьес абулеб гьадинан: «حزب حصين للغزالي». Кутакалда цӀунулеб хӀизбу Гъазалиясул. Гьанже гьаниб гьеб хӀизбу тӀубанго хъван нилъеца гьеб цӀализе буго, иншаллагь. Киназего рахъалъан цӀалила гьаниб, единственное числода гуро хъваничӀоха гьаб, амма дица ният гьабулего гьаб цӀализеха киназего рахъалъан. Иншаллагь, гьанир ругелги гьечӀелги киназего рахъалъан. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على يميني. Бисмиллагь буго дир кваран рахъалъахун. بسم الله على شمالي, дир квегӀ рахъалъахунги. بسم الله على خلفي, нахъасахунги, وبسم الله على ما في, дида жаниб бугебщинаб жоялъеги бисмиллагь буго. بسم الله على فوقي, дида тӀасахунги бисмиллагь буго. Бисмиллагь абураб рагӀиялъул баракат хаваб абулеб магӀна. بسم الله اكتفيت, бисмиллагьалдалъун дица гӀей гьабула, وفي حرزه الحصين دخلت. Бисмиллагьалъул кутакалда цӀунулеб хъалаялда жаниги дун лъугьана. وبحصنه المنيع احتجبت. Гьеб бисмиллагьалъул кутакалда тушман нахъе чӀвалеб хъалаялда жани дунги вахчана. وبأسمائه الحسنى تسربلت. ТӀадегӀан Аллагьасул тӀадегӀанал цӀаразалъун цӀаралги дица тӀаде ретӀана. وبسر أنوار اسمه الجليل ترديت. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул тӀадегӀанал цӀаразул нуразул сирруялда балъголъабиги дица тӀаде ретӀана. وبقوة إمداد أسرار اسمه القوي القاهر علوت وغلبت أعدائي. Цинги Аллагьасул къуватаб, цинги кинавниги чи къезе гьабулеб цӀаразул балъголъиялъул кумекалдалъун, гьелъул къуваталдалъун дун тӀадегӀанлъана, гьединго дун дир тушбабасаги бергьана. من الجن, гьел тушбаби жундул рукӀа, والإنس, гӀадамал рукӀа, وسائر المخلوقين, цогидал махлукъат букӀа. واحتجبت وقهرت وانتصرت. Дун гьезаса вахчизеги вахчана, дица гьел къиниги гьаруна, дун гьезда тӀадги бергьана. وبجلال بهاء ثناء اسمه الأعظم الأكبر. Гьединго ТӀадегӀан Аллагьасул цӀаралъул тӀадегӀанлъиялдалъун, цинги الحي القيوم абураб, Аллагьасул цӀаразехун, Зил Жалали вал Икрам абураб, тадаррагӀту, дица тӀад къолденги ретӀана. Ва би баварикъи анвари асрари каламигьил гӀазими ихӀтажабту ва тамассакту. Гьединго Аллагьасул тӀадегӀанаб каламалъул асраразул, нуразахун, нуразул кунчӀабазахун дун вахчана, гьединго дица гьелги ккуна, гьелги ккун чӀана. Ва би хафийи лутӀфигьил хӀасанил жамили тагӀаллакъту. Гьединго ТӀадегӀан Аллагьасул берцинаб гурхӀелалдалъун, гурхӀелалъул балъголъиялдалъун дун хурхана. Ва би рукнигьил къавийи илтажаъту ва станадту. Гьединго ТӀадегӀан Аллагьасул щулияб рукнуялде дун кӀанцӀана ва гьелда мукъчӀвай гьабуна. СубхӀанагьу ва бихӀамдигь. ТӀадегӀан Аллагь дица вацӀцӀад гьавула кинабниги мукъсанабщинаб жоялдасан, Аллагьасе реццги гьабула. Лайса камислигьи шай, Аллагьасда релълъараб щибго жо гьечӀо, ва гьува ссамигӀул басир, гьевги вуго рагӀулевги бихьулевги. ФаттахӀун гӀалим, жинца кинабниги жо рагьулев, жинца кинабниги жо лъалев. БаситӀун, мугӀиззун, жавадун, карим, кинабниги жо тӀобитӀулев, цинги тӀадегӀанав, сахаватав, гӀалийюн гӀазим, тӀадегӀанав. Аллагьумма асъалука бил калимати таммат, я БетӀергьан, дица дуда гьарула тӀурарал калимабазалъун, вал асмаил мугӀаззамат, тӀадегӀанал асмаазалъун, цӀаразалъун, вал ахӀруфин нураният, нураниял хӀарпазалъун, вал кутубил муназзалат, рещтӀарал тӀухьдузалъун, вал аятил байинат, баянал аятазалъун, бима варайту бигьи сурадикъати гӀаршикал гӀазим, бима варайта бигьи, дуца жиндалъун бахчараб дур тӀадегӀанаб гӀарш, минал гьайбати вал жалал, гьайбаталдасан, тӀадегӀанлъиялдасан, вал къудрати вал гӀазамат, тӀадегӀанлъиялдасан, хӀалкӀолъиялдасан, ва бима авдагӀтагьу фил хӀуруфи вал асма, минал хаваси вал асрар, гьединго дуца, ТӀадегӀан Аллагь, хӀарпазда жаниги, цӀаразда жаниги лъурал хаслъабазасанги, балъголъабазасанги, ва бил хӀазрати шарифати, гьединго хирияб хӀазраталдасан, ва шаригӀатил мутӀагьара, бацӀцӀадаб шаригӀаталдасанги, ва салатил хамси, щуго какалдасанги, ва иттисалил асрари ва рахӀмати лил хавас мин гӀибадик, гьединго дур цӀобги, дур балъголъиги хурхиналдасан, хасса чагӀазда дур лагъзадеридасан. Ва асъалука, я Рабби, бима дагӀака бигьи анбияук. Гьединго дица гьарула, я БетӀергьан, дур аварагзабаца дуда гьарараб жоялдалъун дица гьарула. Ва бима юсаббихӀука, гьединго гьез гьабураб тасбихӀалдалъунги, ва юмажжидука, гьез мун тӀадегӀан гьавиялдалъунги, хӀамалату гӀаршика, дур гӀарш барчулел малаикзабаца, вал мукъаррабуна, гьединго дуда гӀагарлъарал чагӀацаги, мин малаикатика, дур малаикзабасан, ан тажгӀалани, дуца дун гьавейин абун, нилъ киналго гьарейин абун, мухӀассинан, махӀфузан, цӀунараллъун, мин кулли гӀадувин, кинаниги тушманасдасан, минал жинни вал инси, жундул рукӀа, гӀадамал рукӀа, ва саирил гӀавалими, кинаниги лъалищинал жаласанги, ма гӀалимту мингьа ва ма лам агӀлам, дида лъалел рукӀа, лъаларел рукӀа. Ва адхилни фи сирри амдади анвари хазаини хӀирзикал гӀазизил манигӀ. Дуца дун лъугьине гьаве дур кутакалда нахъ чӀвалеб, кутакалда тӀадегӀанаб цӀуниялъул хазинабазул нуразда жанив лъугьине гьаве, гьел нуразул кумекалда лъугьине гьаве. МахӀжубан гӀан кулли суин, кинаниги квешлъиялдасанги цӀунун, магъмусан фи бахӀри мин нури гьайбатик, дур гьайбаталъул нуралъул ралъадалда жанив тӀерхьун, муайядан минка би РухӀил Къудус, РухӀул Къудусалдалъун щула гьабун, кумек гьабун, ва кун, Аллагьумма, ли валиян ва насиран, я БетӀергьан, мун вукӀа дие БетӀергьанлъунги, кумек гьабулевлъунги, ва кафилан, цинги дие кафиллъунгиха, дие кумек гьабулевлъун, ва вакилан, вакиллъунги, ва хӀасибан, хӀисаб гьабулевлъунги, ва хӀафизан, цӀунулевлъунги, бирахӀматика, дур цӀобалалъун, ва фадлика, дур цӀобалалъун, ва манника ва тӀавлика. Гьанже гьанисан магӀна гьабичӀого цӀалила, цоги цо страница хутӀун буго гьанибха, нилъего баракат щвезе букӀине. Цинги киназего рахъаласан нилъеца гьаб дугӀа гьабулеб буха. Ва фадлика ва манника ва тӀавлика, важгӀал жамигӀа махлукъатика тӀавгӀа яди, маликан азиммата къулубигьим, махӀжубан гӀиндагьум ва мугӀаззазан мукарраман мугьабан, ла ягӀсуна амри ва ла аналу мингьум макругьан абадан, магӀсуман мин азагьум бишиддатил махӀабба вал улфа вал мавадда. ВажгӀални фи залика къарибан мин хӀадратика шарифа, мутамассикан бишшаригӀатил мутӀагьгьара, муталакъиян лил гӀулуми вал хӀикма, аллати такъзифугьа бифадлика фи къалби мин файзи анварик. ВахӀфазни, вахӀфазна, Аллагьумма, минал гӀужби вал кибри вар рияи ван нифакъи ваш ширкил хафий. Ва тӀагьгьирна минад данаси ваз заллати вал гӀуюбил батӀинати ваз загьира. ВажгӀална аминина мин гӀазабил къабри ва фитнатигь. واجعل حياتنا في طاعتك، وفهمنا في علمك اللدني، واصحبنا في عبادك الصالحين والأبدال والصوفية، واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلية ونجنا من كل هلكة، ولا تجعلنا من السافلين. واسقنا كأسا رويا من شراب محبتك ولا تجعلنا من القانطين. يا هو، يا هو، يا هو، يا هيا شراهيا، يا ذا الحجة البالغة، يا ذا العظمة والقدرة، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا ما أعظم شأنك وأعز سلطانك، بك اللهم نزلنا وأنت خير المنزلين، وبك اعتصمنا وأنت خير الناصرين، وبك اهتدينا إلى صراطك المستقيم، فاكفنا اللهم شر كل مكروه، واجعل دعاءنا مقرونا بإجابتك مع اللطف والرعاية والمنح الجسام والتلقيات الكرام وترقيات الوصول إلى حضرتك، وأهلنا لسماع الخطاب يا سريع، يا سريع، يا بديع، يا رفيع الدرجات، يا سامع الأصوات على اختلاف اللغات. نسألك العصمة والأمن والسلامة واللطف والبركة والقناعة، وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم، وصلوات الله البر الرحيم على سيدنا محمد سيد الكامل الفاتح الخاتم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته عدد الأنفاس واللحظات والقطرات والنبات وجميع ما في الكائنات، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، والحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Гьадинаб дугӀа кидаги щун бугечӀоха дие, мисалги. Шайги щун матур. Аллагьас къабул гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.